Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Венгри ҫӗршывӗн тӗп консулӗпе Адам Штифтерпа тӗл пулчӗ. Икӗ ен пӗр-пӗрин хушшинчи ӗҫлӗ ҫыхӑнусене вӑйлатас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Калаҫӑва ҫавӑн пекех Венгрин Хусанта вырнаҫнӑ консульствин ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енпе Венгри ҫӗршывӗ тахҫанах туслӑ хутшӑнусем йӗркеленине палӑртрӗ. Ӗҫлӗ ҫыхӑнусене сарас тӗллев пуррине каларӗ. Венгрири Эгер хули совет тапхӑрӗнчех Шупашкарпа туслӑ. Чӑвашсен тӗп хулин 550 ҫулхи юбилейне те килес кӑмӑллӑ аякри хӑнасем. Паянхи тӗл пулура ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи хутшӑнусем пирки сӑмах пулчӗ. Промышленноҫ таварӗсемпе суту-илӳ тӑвассине те сармалли майсем чылай. Михаил Игнатьев икӗ енӗн экономикинчи пӗлтерӗшлӗ проектсене пӗрле пурнӑҫа кӗртме май пуррине палӑртрӗ.